Alum kơkuh bơni met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mông anai mơ̆ hơ̆k mơak kơ abih bang bruă met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, kơkuh bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ. Ră anai ta ƀuh lŏn čar Việt Nam hơnai, ană jing Jrai đe Bahnar wơ̆t tơpul Yuan, kiă kriê lŏn čar wơ̆t lu anih ƀôn lan ta lu bưp tơlơi tơnap. Yua mơ̆ng pă tơlơi tơnap tap anai ƀu djơ̆ phrâo anai ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Lu ih laih. Ră anai ƀing tơpul đaŏ, tơpul đaŏ mơ̆n, ñu plư tang tơpul đaŏ mơ̆n. Ƀing tơpul Yuan ră anai ñu kiă kriê kơ tơpul. Laih ană plơi pla đăm hmâo tơpul đaŏ ñu yua tơlơi prăk. Sĭ lŏn. Kơ tơlơi ƀơ̆ng pơtâo. Pơdjai ană biă ƀôn lan plơi pla ta. Đa pơdjai ană mơ̆ng hlung đa. Yuan pia tránh thai. Ñu yua lum ta yơh. Sui anŭn hơget ñu kiăng ngă tơ̆n, tơlơi hơdră anai lĕ ñu prai, kiăng tui hăng kơ ñu pă ngă kơ ană mơnuih. Pơ hlơi tŭ ƀing tui ƀing ñu anŭn, tui ƀing ñu hlơi tui ƀing ñu, tui ƀing ñu lĕ jing ƀing ƀu hmâo thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Laih ră anai ñu mă dơ̆ng ta pơngă dơ̆ng pă ta mơ̆n. Anŭn tơlơi kâo kơčŭm anai kâo kiăng ruai, kơ ƀing kơnuk kơna ƀing tơpul Yuan ñu, krăp prăp met ñu pia đại hội 13 anai. Čăm truh laih, ta ƀuh rĭm met wa anai, lu tơlơi rŭng răng. Tui ră anai ñu hăng Trung Quốc ñu lĕ ayăt rŏh pơmă ñu lĕ. Samơ̆ abih bang ƀu djơ̆ mơsĕ tui anŭn ôh met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ayăt rŏh kơnơ̆ng hăng ană plơi pla đôč hmâo ayăt rŏh hăng Trung Quốc. Pô akŏ phŭn ñu, ƀing akŏ prŏng ñu, ƀu hmâo rŏh. Trung Quốc hơnai thâo mơ̆. Hoàng Sa, Trường Sa hơnai. Phú Quốc, Phú Lâm. Trung Quốc chiếm abih laih. Wơ̆t mơ̆ng atur ia sĭ, hăng dlông lĕ wơ̆t mơ̆ng atur ia sĭ lĕ Trung Quốc kơ abih bang. Ƀu hmâo sa mơta dram gơnam kơ lŏn čar Việt Nam ôh. Samơ̆ Việt Nam lĕ dŏ groh anai mơ̆ng ataih đôč, anai Việt Nam dŏ groh. Hlơi dŏ groh anai, dŏ tơña dŏ lĕ anai hơnai. Mơsĕ ta lĕ ană biă ta đôč. Hlơi ñu brơi tơña lên tiếng ră anai, ñu brơi ƀing đại sứ lên tiếng Trung Quốc. Laih ñu brơi ƀing tơpul djă bruă đôč. Laih dơ̆ng Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Phú Trọng, ƀuh mơ̆, kơ ñu pơkơdơ̆ng hăng tơlơi Trung Quốc. Anŭn ih hluh mơ̆, ñu họp, ñu črông sai, tơlơi Yuan pia lĕ ñu họp. Ñu họp tơpul tơ ñu, lăm thŭn 2010. Hlâo dih. 2010. Ñu lĕ tơdah ta pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, ñu lĕ tui mă ta dŏ họp nội bộ đảng ta anai. Tơdah ta pơkơdơ̆ng hăng Trung Quốc, ta lŏn đảng ta lŏn ngă, ta hmâo đảng ta. Yua anŭn. Chính ƀah Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ. Anŭn ta pơmĭn lăng tơlơi ñu pơhiăp, mơsĕ anŭn. Ñu hăng Trung Quốc ƀu hmâo phara ñu sa yơh. Ñu jing jao kơ Trung Quốc, tui hluai Trung Quốc ñu sĭ ƀơ̆ng kơ ană plơi pla kơ ñu. Ră anai pơ Hoàng Sa, Trường Sa, đảo Phú Lâm. Gah anih Hoàng Sa, Trường Sa dih, khoanh vùng abih. Wơ̆t ƀơ̆ng atur ia akan hơnai, ăt djel mơ̆n. Mơnuih ană plơi pla Trung Quốc sel. Laih mơ̆ng atur ia dih, ñu kă kuăng mơ̆n. Tăng kơ kăp pơyŭ ia dih. Huĭ tâo ngơ lôi arăng nao rê, ñu sa. Dua dơ̆ng, ñu pia yan khoan djăp anih, ñu khoan hơblan bơnai, hơblan dih, ñu mă abih, yua mơ̆, pơgŭ dih. Kiăng abih yua mơ̆ kơ ñu mă, ñu mă ƀing pơtâo, Yuan pia đa ký, đa quỹ. Mơ̆ng atur dih sĭ. Samơ̆ Việt Nam, ƀuh mơ̆ ñu lên tiếng, samơ̆ ñu lĕ đảo Hoàng Sa, Trường Sa kơ Việt Nam, samơ̆ Việt Nam ñu hmâo. Kiăng tui Trung Quốc, Việt Nam ñu lĕ hmâo đảo. Jing đảo Trung Quốc sel. Samơ̆ ƀơi arăng hội nghị prŏng, črông sai prŏng, ƀơi anih quốc tế. Ƀuh mơ̆ hơi dah Nguyễn Phú Trọng thâo ñu pơhiăp lĕ Hoàng Sa Trường Sa. Kơnơ̆ng Bộ Ngoại giao ñu hiăp. Sơkai lĕ Thái Bình anŭn, ƀiă Thu Hằng anŭn, lĕ Phạm Bình Minh. Tơm ƀing anŭn ñu hiăp, lên tiếng kơ kŏk kơ kŏk anai. Kơnơ̆ng pơhiăp anŭn, kriêng ƀu phŭn ñu ƀu pơhiăp, ƀu hmâo phara ôh ană biă ta hăng amĭ ama. Tơdah amĭ ama ñu pơhiăp, ta lĕ ñu hmâo nua biă arăng huĭ. Pơ ană biă. Mơsĕ arăng quốc tế lĕ ñu hmư̆ tơlơi ƀing Phạm Bình Minh anŭn. Ƀing tơlơi Bộ Ngoại giao anet anet đa quốc tế ñu lĕ abih bang bruă ƀing anai ñu hiăp čar đôč. Tơdah chính thức amĭ ama ñu pơhiăp, arăng thâo phat kơđi brơi, arăng kah phat kơđi. Anŭn ră anai mơnit anai mông anai abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mi ƀu djơ̆ ñu ngă bruă yua kơ Việt Nam ôh. Mi ñu ngă bruă yua kơ ñu pioh đường lưỡi bò ñu. Jing jơlan ñu rao nao rê hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Yua anŭn Mi ñu mă bruă. Samơ̆ Việt Nam ñu mĭn ñu cơ hội anai ñu lĕ Mi mă bruă hlâo tơ ñu brơi kơ ta mơ̆n. Ƀu hmâo tơlơi tui mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ñu mă bruă ñu tlah kơđi Trung Quốc hăng tơlơi quốc tế, tơlơi Biển Đông anai kiăng tơlơi sĭ mơnia. Trung Quốc ƀu djơ̆ ñu chiếm đảo yua sa kơ Việt Nam ôh. Mơ̆ng anŭn wơ̆t Philippin, Brunei, Đài Loan. Lu mơ̆ng anŭn. Wơ̆t mơ̆ng lĕ truh kah Triều Tiên dih. Hơnai 800 tàu cá của Trung Quốc ƀơi anih Triều Tiên. Anai hơnai tơ Triều Tiên tơ lên tiếng kơ Trung Quốc. Yua anŭn Mi ñu kăn, ñu Mi, ñu pơkơdơ̆ng yua dah Trung Quốc ñu hlao ngă soh kơ tơlơi phiăn ană mơnuih ƀơi rơla anai. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi hơdip kơ čar Trung Quốc, lu mơta mơ̆ ta ƀuh ta lăng pơñen kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Tơlơi ñu ngă bruă. Hơnai kăng lu ană plơi pla ñu mă bruă čar dih čar anai kăng lu mơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk, lĕ ăt ñu hŏk kơdŏk mơ̆ lŏn ala mơnuih ƀôn lan ñit ñit ih Tây Nguyên ta. Ñu sĭ kơ mơnuih tơpul Trung Quốc. Leh brơi kơ ană ƀôn lan ta mă bruă čar dih čar anai. Leh hàng hóa sĭ mơnơ̆ng mơnuă tơ đĭ piar ôh. Phŭn đĭ, dram gơnam ƀu thâo đĭ ôh. Ƀơi anai ană plơi pla ta mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn tơlơi kâo ruă ruê anai, kiăng ană mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla ta thâo pơñen. Hơnai ih thâo mơ̆. Lu ta ƀuh. Ñu lợi dụng tơlơi đaŏ mơ̆. Ƀu brơi ƀing tơpul đaŏ thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tui pô kơ anih kâo dŏ, wơ̆t lŏn čar, pơ anih Việt Nam, lu anih kâo dŏ sang krư̆ Phú Yên, leh pơ anih Nam Hà, leh dơ̆ng truh pơ anih Phú Sơn, tơ tỉnh Thái Nguyên, tơm pit kâo dŏ kâo ƀuh, kơ tơlơi hơdip ƀing tơpul đaŏ ta, hlâo dih kơ đaŏ leh, samơ̆ pih păng bruă, pơtưm rơgư̆ mă bruă mục sư. Samơ̆ tơm pơ bruă mục sư lĕ ƀu brơi ngă bruă sa mơta lĕ kơt ôh. Ƀing đaŏ lĕ ƀu dưi yua bruă ngă bruă kơđi čar ôh ñu lĕ. Anŭn anai Jrai ta ƀing tơpul ta ƀu thâo krăn hiư̆m pă bruă kơđi čar. Hiư̆m pă bruă kơ tơlơi đaŏ. Yua dah anŭn ta lĕ luh hăng tơlơi ñu. Ñu hmâo git gai. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Bruă kơđi čar hiư̆m pă ta lĕ kơđi čar. Kơđi čar lĕ ta pia ta anai sua lŏn arăng. Mă lŏn arăng ta ñu hiăp kơđi čar. Pơ ta sang anŏ ta pô lĕ, ta pơhiăp, ta pơkơdơ̆ng ñu yua mă lŏn ala ta ñu lĕ ta ngă kơđi čar, yua ƀơi anŭn ñu soh. Tŭ kơna. Yua anŭn ayŏng adơi ta plơi pla ta djăp anih, djăp kwar. Ta lĕ ƀing anai ngă bruă kơđi čar lĕ ƀing anai lah. Đaŏ ih dih ngă bruă kơđi čar. Tơlơi anŭn ƀing ih ƀu thâo hluh anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan pơdjai kơ ih pô. Pơrăm kơ ană ƀiă ih. Pơsoh ayŏng adơi plơi pla ih sơrơi adơi. Tŏ mơnit anai tơdah ƀing ih ƀu thâo plih ôh, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta čĕ. Kơđi čar ih lăng mơ̆ng hră phŭn dŏng ih hlâo đưm đă hlâo hlâo dih. Kơđi čar ih dŏ plơi anai ih nao blah čar dih, ih nao mă čar dih arăng pia kơđi čar. Pơ ih dŏ sang ih pô, hmua ih pô leh. Ih iâu lĕ ih dih, samơ̆ arăng nao mă lŏn ih hmua ih. Ih lĕ samơ̆ arăng lĕ ih ngă kơđi čar, či ƀơi nao găl. Ih pơñen kơ lĕ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀing ih hlơi, ƀing ih mĕt wa khua mơduôn. Ta thâo. Mơnuih anai Jrai pơ Tây Nguyên ta, ta hmâo ngă kơđi čar, ta hmâo gŏ lŏn pô dih lŏn pô anai. Ta jing pô phŭn kơ pô lŏn. Ƀing arăng đôč nao gŏ kơ ta pô. Ta hmâo nao gŏ kơ arăng ôh. Anŭn brơi ƀing ih thâo săng, thâo ƀuh klă kơ tơlơi anai. Kâo hmư̆ ƀing mĕt wa khua mơduôn ta, ta ruă ruê ayŏng adơi ană mơ̆n. Lĕ mơi kơnơ̆ng đaŏ đôč mơi, mơi ƀu thâo bruă kơđi čar ôh. Anŭn arăng dah arăng ruê tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ kơt jing. Arăng pia hiư̆m tơlơi đaŏ. Lĕ arăng pia hiư̆m kơđi čar. Mơsĕ anŭn. Ơi Adai ñu hmâo pơtưm kơ ta laih. Tơkai tơngan kơt ñu tưm tơlơi pơmĭn. Mbah tơlơi pơhiăp, wă wĭ kơt ñu kiăng. Ñu kiăng ta răng iâu lĕ kơ ñu, kơm pŭ khŏm gưt kơ tơlơi phiăn ñu hmâo brơi laih. Mơ̆ng ta pluh mơta tơlơi juăt. Rơnŭk mơ̆ ih đưm dih, hmâo pluh mơta tơlơi juăt ñu kiăng ta hrăm kơ tơlơi phiăn anŭn. Lĕ tơ̆ng truh rơnŭk Yêsu trŭn ƀơi lŏn anai yua tơlơi khăp thâo pap. Thâo wai lăng mơ̆ ană, thâo kiă kriê plơi pla ta pô. Samơ̆ ih lĕ ih thâo đaŏ mơ̆, ih thâo kiă kriê lŏn ala ih pô, brơi phung mơnuih tuai, nao mă lŏn ih, nao gŏ hmua ih, nao tah sang ih. Samơ̆ ih pô sang mơ̆ ih lĕ, arăng lĕ ih, ih ngă bruă kơđi čar, či ƀơi anŭn ñu găl. Anŭn tơlơi anai ta kiăng hrăm lu mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Hơnai ih thâo cộng sản hơnai. Ñu plư hăng tơlơi đaŏ hơnai, tơm ƀing hrăm mă blan, dua blan, ñu kơp ƀăng mục sư lu pơmă. Ñu kơp ƀăng mục sư ƀu djơ̆ ñu kơp ih thâo. Ñu kơp ƀăng ih lĕ ñu kơ lợi dụng kơ ih. Huĭ dah ih thâo hluh kơ bruă kơđi čar. Ñu huĭ ih thâo hluh, ñu mă lŏn ih. Ñu huĭ ih thâo hluh. Ñu pơdjai ană plơi pla ih pô. Anŭn anai ih dŏ lăng yơh. Ƀuh mơ̆ ană Jrai pê ta. Mơ̆ng anih Tây Nguyên anai dŏ pơ Hà Nội ñu dih. Ƀôdah anai dŏ pơ Sài Gòn ñu dih. Ih lăng ih mĕt wa ih ƀuôn lĕ tơdah ih huĭ lĕ kâo lĕ ƀu djơ̆ ih răp lăng lĕ ƀuh mơ̆. Mơ̆ ôh. Yuan kơ dŏ pô Yuan. Kơnơ̆ng mơ̆ng Hà Nội dih, ƀing Hà Nội, ƀing Yuan miền Bắc ñu trŭn pơ ta dŏ pơ ta dih. Ƀing Yuan mơ̆ng Sài Gòn dih. Ƀing mơ̆ng Trung Quốc dih nao dŏ pơ ta. Ta mơ̆n dŏ pơ ñu. Tơdah ih nao ih kơnơ̆ng nao mă bruă, ih nao thuê sang ñu, ih mă bruă đôč. Lĕ ih dŏ kơnung djuai ih pơ anŭn plơi pla ih pơ anŭn tơka ƀuh. Yua anŭn ta hmâo bruă pran jua mĕt wa ih tơ ƀôn lan ƀing ih ka thâo klă ôh tơlơi anai. Ruai kơ tơlơi đaŏ soh yơh, ruai kơ abih bang bruă hăng tơlơi khăp. Sang ih pô, hmua ih pô, ih ka thâo lăng ƀai jai kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta tơka ta ƀuh ih dih. Ană mơnuih ayŏng adơi ƀơi anăp ih ƀu thâo khăp ôh, samơ̆ bah ta lĕ pơhiăp pơkhăp ih dih. Yua anŭn. Anŭn mông anai kâo kơkuh bơni mĕt wa ih tơ ƀôn lan, kiăng ƀing mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla ta thâo săng ƀuh klă. Kơnơ̆ng ƀing tơpul Yuan kơ ñu ră anai, ñu pơhil čŏng đan. Kơ tơ ñu. Ñu hăng Trung Quốc lĕ jing sa đôč. Ñu lĕ tơdah ta dơ̆ng hăng Trung Quốc hiư̆m pă hmâo tơlơi hơdip tui mă ta dŏ hơdip họp trong nội bộ đảng ta anai. Nguyễn Phú Trọng lĕ 2010. Ñu hmâo črông sai mơsĕ. Anŭn tơlơi anai ta mă hrăm anŭn ta kơ abih bang bruă ta mă lăng kơ bruă kơ ñu mĕt wa. Bruă ñu Hoàng Sa Trường Sa bruă lŏn ia ñu kơ ñu pô. Djơ̆ kơ lŏn ala kơ ta pô. Ta rơkâo hăng tơlơi geh găl sang anŏ ta pô, hmua pơdai ta pô, plơi pla kơ ta pô. Tơlơi đaŏ ta hăng Ơi Adai. Laih dơ̆ng kơ bruă ngă sang anŏ kơ ta pô, ta ƀu brơi ñu ngă kiaŏ kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua dah rĭm čô kơ ană mơnuih kiaŏ tơlơi phiăn quốc tế. Abih bang tơpul mơnuih tơbiă lăn khŏm hmâo tơlơi hơdip. Tuyên ngôn độc lập Hồ, Bác Hồ đọc mơ̆, Bác Hồ đọc mơ̆ ñu bác, ñu đọc luật quốc tế. Tất cả như là mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không có ai chiếm đoạt cuộc sống ấy, ñu lĕ. Tuyên ngôn độc lập quốc tế anŭn. Ñu đọc mơthưr ñu mă anŭn lĕ ñu čŏng pơdrŏng Prăng, Mi. Mơsĕ anŭn. Anŭn mông anai kâo pơjưh rĭm anŭn mĕt wa ih ƀôn lan hmâo mơnit mông kâo ruai dơ̆ng kâo hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng tơlơi pơhing brơi anai. Kâo ruai kơ tơlơi pơkơjăp kơ ană tring ƀôn lan plơi pla.